sigan disfrutando. Nos están comunicando que ya esto se ha terminado. Ni modo. Esas son las cosas, todo porque no se saben comportar. Neta. Bueno, con este tema nos vamos. Y hoy se lo quiero dedicar con mucho cariño para mis ahijadas número 1 hasta Guanajuato capital. Toda la banda de las Vipercitas. Puro Panteón Nuevo. Y ese Manus que... Escucha cómo suena. Y toda la Mafia Records. Y todos los barrandas locos. Y todos mis ahijados. Los niños Z. Toda la banda de Guanajuato. Toda la pequeña Monse. De parte del Juanito. Ahí va. MBA. Cumbia. Cumbia. Ese Comi. Ese Gaspar. Ese Veloso. Ese Luisillo. Siempre con quién. La magia sound. Dice Maracolis y sus perras del mar. Una perra maldita. Todo el comando. KND. Organización. MBA. Dice toda la maldita juventud. De parte de ese oso. Siempre por siempre con sonido. La magia sound. Uno por uno, como los niños buena onda. No hay ninguno. Ese Aspe, el güero, Manolo, Magia Madrazo. Todos los perros de locos. Organización la Mafia. Comandos que le dé. Que suena el acordeón. MBA, ese Mamocho Tato, Mamocho Tacho, y don San Cristobalito. Organización, MBA, ese Juanito. Ahí va, ahí va. Me parece que te vi bailando un día. Me parece que te vi bailando. Loco CBC10, La taza de la tierra mía. Amigo Tifón. Bailando cumbia. Chévere, que chévere, que chévere. Ahí va. ¿Cómo suena? La cumbia zaramuya. La magia sound. Esta es música, vamos. ¡Báilenla! ¡No se ve! Me parece que Los niños Z, mis nuevos ahijados. La magia sound. Ok, chavos, estamos llegando a la parte final de este gran evento. Mil gracias por su presencia a todos y cada uno de ustedes.